Александр Еремеевич, бу сотору кэминэн агростартап конкурс биллэриллиэхтээх. Ол онно дьон тыа сирин олохтоохторо бу саха ынаҕынан дьарыктаныахтарын баҕаралларын этэллэр, бизнес-планнарын оҥороору гыналлар. Ол онно кинилэр биир ыйытыылаахтар. Саха ынаҕын хантан ылыахпытын сөбүй? Холобура, бу ииттэрбитигэр диэн. Борустой үрдээх борустой гынан вопрос гынан уустук соҕус. Тоҕо диэтэххинэ бу Агростартап диэнтэн ыллаата буолар конкурс, улаата боростуойдук этэр буоллахха хаҕалааччы пиэрмэр диэн. Онон то саха сүөһүтэ хайдара бу кэнники йылларга оттон брендовай буолла диэн туох кистэлэ кэлиэй. Киһи барыта онно баҕарар, конечно, оттон этэ, үүтэ, хаачыстыбата, иҥэмтиэлээҕэ ким да ону мэлдьэспэт, кырдьык чахчы үчүгэй. Ол гыммата продукция таһааран ылыыга кини арыый да сементаль холмогор бородаттан туга туох оҕус. Кэмчи соҕус, ол гынан баран бу кэтэх киһиэхэ иитэргэ олус табыгастаах диэн мин биир бииринэн реклама да быһыытынан, иккиһинэн бу тэрилтэни халайар манан үлэлии сылдьар киһи быһыытынан доргуччу этиэхпин сөп. Онон бу сүөһүнү ылыыга холобур биһи тэрилтэ геноподнай хааһына тэрилтэтэ диэммит свидетельствебитигэр олоҕуран биһиги билигин сүөһүнү атылыыр буоллахпына биһи тэрилтэ тыа хаһаайыстыба министерствотын иһинэн баар элбэх учуонай кыттыылаах, элбэх эппиэттээх үлэһит кыттыылаах племсоветынан барар. Племсовет көҥүл биэрдэҕинэ биһиги тэрилтэ сүөһүбүт атыыга тарҕанар кыахтаах. Ити биирэ. Онон буолла мин сүбэлиэм этэ бу олус элбэх нэһилиэк табаһылыктара элбэх баҕалаах киһи кэлэн сүөһү көрдүүллэр. Сүөһү атыыга суох буолбатах баар. Ол основном кэтэх дьоҥҥо баар. Уонна хэттэ базовай хаһаайыстыба баар. Бу тыа хаһаайыстыба министерствотын иһиттэн иһинэн ол хэттэ хаһаайыстыбалар дьэ билигин атыыга кинилэр арыы көҥүл соҕус кинилэргэ эрдэттэн заявкалаһан ылар буоллаххыттан онтон булуохха сөп. Ол аата бу базовай хаһаайыстыбалар билигин Сунтаарга баар, Үөһэ Бүлүүгэ баар, Таатта Баайаҕатыгар баар, Мэҥэ Хаҥалас Ходороҕо баар, Амма оройуонугар кимиэхэ баар? Олом күөлгэ баар. Ити уонна Мэҥэ Хаҥаласка өссө иккис хаһаайыстыба баар. Ити Хаҥаласка өссө биир баар. Иланкаҕа. Ити хаһаайыстыбалар билигин көҥүл атылыахтарын сөп. Кинилэргэ киһи сүөһүнү ыларга обращайся гынан сөп. То ол гынан баран һин биир хаһаайыстыба министерствотын нөҥүө заявкалаһан. Быһа холоон биир сүөһү сыаната төһө буолар? Биһи тэрилтэ холобура тыыннаах ыйааһынынан диэн ааҕабыт. Үс мөһөөх хүрбэттэн үс мөһөөх биэһэҥҥэ дылы буолар. Онтон племенной хаачыстыбалаах сүөһү буолла олох ыраатар бар. Эпти. Оттон биир сүөһү ыйааһын төһөнүй? Биир сүөһү примерно 90 90 максимум 100 тыһыынча буолар. Хачыта таһындак. Ыйааһын арааһынай бу. Былырыын икки хаһаайыстыба ылан турар. Ол аата биирэ Томпо оройуонугар Охотскай перевозка, биирэ буоллаҕына олох ыраах Дьааҥы оройуонугар Барыласка сүөһү ыланнар, даже Барылас кини быйыл хаас саҥа барда. Манна кыстаан баран. Онон икки хаһаайыстыба былырыын ылбыт палата дьон көҕүйэр, баҕарааччы элбэх. Тахыллаата буолар грантовай пиэрмэрдэр поддержкалара олус популярнай буолла диэххэ сөп. Үлэлиэн баҕалаах, үлэ миэстэтин таһаарыныах, дохуоттаныан баҕалаах, тыа сиригэр олохсуйуон баҕалаах диэххэ. Дьон элбээн иһэрэ конкурска кыттааччы элбэҕэ эмиэ бииринэн киһини үөрдэр.